Yog no npaj yuav txhom ntses na. Hnub no xuj laib ib lub moo tshiab es ntaus ntses yuav cuab ntses seb puas mag na. Lub no mas ntses loj xwb xwb. Nqis tom ko, nqis tod no hauv tab sis. Ob yawg no tab tom yuav nqis ntses ntag na, ob yawg no na. Lub pas ntses mas ntses loj xwb, ob yawg rho moo 5 nyuam qhuav xuj kiag tshiab tshiab tag kis no ntag. Nqis lub no ntag na. Nqis laib xwb mas. Pais no mas. Ib yawg twb yuav ntaus vas ne. Los. Tsis zoo tso tim tub kaub ne. Tso tim pas kham noj tas os. Pib ntag, hnub no ces noj ntses loj xwb xwb, tus lus tus lus na kuv nco. Ua ntawm ko ntses ntau ho. Ntawm ko ces qhov yog tias ntses los npauj ua ib lub qab yias ces yog qhov ko ntag tiag. Pais ntawd, yog tid cab lav ncaj qha tid ntag. Nej ntsia ib pliag peb mam li daws ib ob yawg loj los peb saib na. Hnov tias cov pas duv 5 lus nyob hauv no muaj thiab no, saib seb pliag puas mag rau peb saib os. Ua tom ko ntiav los. Ne, tsuas siv mag. Ua, kev laj muaj tiag los. Daig nkaus a, lub txoob nyob. Ui, taub hau nyob kiag ntawd xwb. Nws los tsis tau yog thaj koj, tas twb pom qhov ncauj nyob kiag ntawd xwb ne. Mag xwb na. Seb mus pab yog mas seb. Ib leeg ib toom no. Nus, yog tid daus ntses ntag na. Nus, tsuag tsuag tsuag. Tab sis cas yog cov kev lej, cas yog cov kev lej no dawb dawb. Ua txhom plaub as. Yog cov no tsis loj npaum cov tod yog. Ua tus no mas loj nej no li os. Ua pas duv no tau mus pab yog. Tseem yog mas tab sis tau mus pab yog. Lawv lam dag, lam ntseeg. Koj mus tom thawj yam tsis nrov npawj lam. Qhov twg? Qhov thib ob as. Qhov ni koj mas nws ib lawm na ntshe neeg qwj qwj heev lawm. Peb yog phooj ywg koj tso hauv nws xwb ne, tawm peb saib ne yog hauv YouTube hauv Face na. Saib koj mus pab ob yawg mas. Ob yawg daws ntses tsis yeej na tam sim no na. Tsis li nqis tsis lab li os nej cov twb txawj na. Lub kab tooj ne. Peb nrhiav lub kab tooj no ob yawg, lub kab tooj es nej sim siv. Ua ko ces rau hnab tsaj. Lub tid ntses tsawg zog. Ib yawg nyob ntawd, xyov yog kis nyab los xyov yog kis lej li na. Ua npua no, ua npua loj xoom khua no. Ua yog pais as. Yog no nqis xwb tsis xav nqis tshaj duav li a. Nui, yog ntawd, yog ntawd ceeb ces no xyov yog ntses dab tsi na. Kis nyab os, lawv ib tug kis nyab loj loj. Nti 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 nti. Xub no ces peb rho hnab tsaj ntim xwb na. Nyuag kawg cas zoo nej daws zoo li ib nyuag teg xwb tseem sim laib thiab. Nuv, lawv ib yawg loj loj tod xwb. Lub no mas tsis nyab kiag na lub no na. Tsis zoo li lub puas tas peb xyuas na. Yog khaum taj yog ntxim li puas tsawg tus a? Txhob ua coj coj os. Ua yus, moo pais os, moo nrog ntses pais os, ua npaum dhis xwb xyov yog dab tsi li. Lub pas ntses no ntses loj xoom khua li na. Tsis yog dim as, yog lawv nyob puag hauv qab thu a. Ub, nyob hauv qab thu. Yog tod maj dhau, yog tod ua dim a. Cas muaj ceem luaj thiab. Kis nyab as. Nuv, nuv ua npaum dhis tod xwb. Pais, yuav laib los tsis laib li yog tod. Los pab yog tom no. Ub, puag tom taw moos lawm las. Puag tom taw moos ua zoo plam pas duv os. Muaj zog kiag yom. Ne, tawm plaws ib tug thiab lauj. Cov pas nais pes twg ne yom? Nim no txhom lawv ib tug loj kawg kiag yog tod, mas ib tug hais tias yog kev lej thiab no xyov yog loj luaj cas lawm. Ntim hnav tsaj tiag xwb los. Cas cov pas nis tsis pom tshwm qhov twg li ne yom? Yog koj mag puag tom taw moo. Ua li no mas muaj siab dhau os. Ua cas neb lub moo ho pom hauv ntsis nyob qhov twg tas li a? Yog tod lawv ob tug thoob txi seb ua cas daws. Yog, yog tod ces txhom li txhom nyuam npua na. Cas yuav xav tau ib lub pas ntses cuag no xwb tiag lauj. Yog no tooj rov qab na, yog no na, yog ze qhov yuav raug, ze yuav raug qhov txhaum plaub tooj rov qab. Rub los rub los, nej lub rub ko los los tej zaum tseem yuav mag ntxiv, tau hais ntawd na. Muab ib tug tawm mas. Ua cas daig tug xyoob los. Khaub los. Ne, ne. Twb tooj los ces yuav xwb tiag. Lub pas ntses no tsis nyab kiag na. Nui. Qhab naj, pas nai, au kiag pas nai na. Qhab naj tooj los xwb twb tseem tsis mag ntxiv. Thawj zaug peb mus cob tom, A Pheej mus cob tom hlob Paj lub tsis cuag no thiab mos. Thaum ntawd hlob Paj lub los tsis kav cuab muaj siab kawg kiag thiab. Yog lub no mas tos kuv qhuas, yog lub no mas yog pas ntses zoo no thiab xwb os, tab sis ntses loj kiag os. Pas ntses zoo no xwb mas cov ntses mas tsis ntxim yuav loj thiab tab sis tej twg tej ntawd xwb. Ne, lawv ib tug pas nais xwb. Cas pas nais lub qhov ncauj ua txawv luaj. Suav ntses tas li na, xyov laib tsawg tus li na. Ib nta na tsaj. Ob leeg pab los sib pab los. Tsawg xwb tab sis ntses ces ntau xoom khua li na. Los lawm, pab yawg rov qab los tam sim no lawm. Tas li no ntag na, xuj no cia peb mam li sib lwm xuj na. Los saib seb phom ngas zoo cas lauj. Ua lug, tib co loj tsis loj li os. Loj xoom khua li na. Peb ces yuav li no na, sib ntsib luag lwm zaus. Loj tiag tiag ntses os.